Ju ju, dhormore ju, songhore ju. Changma jador aojor dhon, Srabok Buddho Bonobhante daire ju ju. Punyo pholobot mukpatti songho nanu, songho giroi. Porom pujoniyo Progga Bhante daire ju ju. Pujoniyo Dinobodhi Bhante daire ju ju. Aro dangor mottun uttor punyo het bhante songho dai agon. Sei bhante songhor uddije sroddha gurinei ju ju. Tumi jara muri jiyei ubasokkor o udobo ba goro manuj, attiyo sojon hai dirottun ninei tubo oyogi, punyo hai otte, punyo bhag dibatte, nijo sugotte, bego sugotte, Buddho sasonor hito suk mongolotte upokari onei je iccho, bek tomar sot mono aja puron ok. Ebong lamba suri guri suk mongol bale senyen sadito ok, sedikke moitrimoy kamona gurinei mor jonmo jonmantore tubiye punyo dan dinei din badi guri ekkan mongolo hoda hobatte jangor. Sadhu, sadhu, sadhu. Te Bhogoban Buddho dagir je somosto iyen prochar gojje dene, pujjo bhantettuno sunyo, ei sot dhormo achoron gorana, horo dhormo achoron no gorana. Te onegei mone goronde ami Changma ijebe Buddho dhormo amatte sodhormo, Musulman, Hindu ja kichu dhormo age sini poro dhormo. Onurup bhabe Musulmanotte taratte tara iyen sodhormo, bad bagi ini poro dhormo. Te sobdobo hocche sodhormo noi, sot dhormo. Sot dhormo hoide olode siyen, jiyenot olode je dhormot je iyenot Arjo Ostangik margobo age. Jiyenot Arjo Ostangik margobo age, siyen oi Bhogoban Buddho sot dhormo hoye, bad bagini bekkani toile poro dhormo otte ai. Te Arjo Ostangik margobo mane olode ami do boiyot degilok ebong tumiyo jara boi madela tumi hobor peyo, e jagat suni ejor. Ei je sommok dristi, sommok songkolpo, sommok bakko, sommok kormo, sommok jibika, sommok biyam, sommok sriti, sommok somadhi age. Ei bidire ba ei hola, ibe judi ami ekko hola duri di oi ba ekko bolo duri di oi, huli duri di oi, se bidire jibe somi thai oi, thai oi sot dhormo podot age, ar bad bagi ei ja agon, ibe ekko olode poro dhormo, iye olode pendolong pinne ole jiyen, sibor ujje, phulmuri ole jiyen. Orthat iyot holabo doi somida porette. Te ei iyot holabo somida uddeccho olode bhobo songsarot, bhobo kandat dukko somudro olode sogedi rini no ecche. Orthat opuronti mabinei ekkore otali otali goda somudro, dukko somudro. Ei se dukko somudro bhobo kandar par obatte olode sot dhormo namok je nogoan age, siyen olode Arjo Ostangik margobo. Ei nogoanot oi udo porette. Je nogoanot udibo, te dukko somudro par onei nirban rejjot thuji paribogoi. Je no udibo, te thuji no paribogoi. Je odo jattibi. Te iyot amar ekkanot agede, ei je sommok biyam jiyen age, orthat Bhogoban Buddho jiyen hoye, mane olode training gorana. Biyam bolte iyot training, saririk ebong manosik, tai Bhogoban Buddho monor biyamor hodai hoyede. Orthat arek hijeni hotte ekkan margo astuanot, ei je Arjo Ostangik margo judiyo attuan oi, hintu ham bede je ekkui, orthat ego dikke ekayana hoye, Sotipattan sutro moddhe jiyen age. Ekkan sorja ole bad bagi sattan apna apni gai gai, mane sorja oi se talim gore para oi diya de. Te jiyen olode monor biyam, siyen olode tumi jara madiyo tara hoi paro de, je somosto nadam sara hamani age gora oye, sini ar naguri murini se dhoronor igin gorana, monano joi gorana, je somosto gom hamani agedi ei gorongor, ei somosto gorongotte ini jate duri rahe paron para, se somosto igimanoi gorana. Ar je somosto nadam sara hamani ebo no gorong, gora no oi, sini gora no oi para, ebong gora no jai para, sini thangot sobai no jai para, siyenotte egi guri monanore doromoro gorana. Ar je somosto gom baledi kusolani ekhono, ekhono, ekhono olode mor darai gorana no oi, sini hene guri, hene guri uboi toge, bo toge, sunjukto oye, ije guri sini honduk guri gora jai, se gom sodi batte monanore siyot, mane dole siyot jate lunge dena goi, ei se egin gorana. Ei olode mane monor sommok biyam, mane Changma hoide ama monanot ogor biyam gorana, biyok noi. Ero ekkere ogor biyam, sommok mane olode ogai. Ami do hoi ene, og oye, biyok oye hoi, ei olode ogor, ei biyam mane gorana. Te aro ami iyen hoi pari ba je somosto iyeni mane honekkan upohar pedo jele, training de pore, proshikkon de pore, training ba proshikkon orthat talim no gorle mane siyanottun upohar pa no jai, lab pa no jai, subol pa no jai. Sitte upohar pebatte, lab pebatte, sunjog pebatte, nirapotta ba sini gom mongol obatte, piyelire tabi dibatte oi mono bidire amar ei proshikkonan dena dorkar age. Ta iyen proshikkonan dede solan jokkene nahi hono ekko manje, te siyenot egin gore mui jettun diri agettun je nadong sara honi mui jini gojjong, sini mui ar no guribar. Monanot jokke se egin guribo, tar aste guri sommok kormo jiyen age, ei je poran bolar poran sini no dim, sur hotta no guri, porba no guri, nadong sara ham no guri, moro sunjung nei, poriyero sunjung nei, adamor, somajor, dejor, jador, hono poran bolar sunjung nei, se ham mui no guri, pore irile, se egiman guribo, ubot jokke iribo, sommok kormo bo gai gai se pala jai. Ui ubot biyamano iye gurine sommok kormo bo hide pala jatte. Te aro hi hon, ei je seda hoite egin guri, egin gore, gore te, pudi no gore ar hissu no gore, te ole paj babotte, paj babotte biyar jiyen hoi, poran bola biyar, era biyar, bijo biyar, atte biyar, mattole jinijo, dorobor biyar. Ei somosto biyarottun te iri jar. Ui te karon okusolot no guri guri egin gorotte. Te siyen no guri mor, kusol jini gorongor sini guri dem, no gorongor ini gurim. Ei je bimanor phole sommok jibika sibe tar gora jar. Ta jehetu te egin gojje kusol, kusolot thebo, ja kusol no ore sini aro gora duribo, okusol ja gojje sini bad dibo. Jini jini gorana noi tar dara jate, tobe gorana noi jokke, je pode ejer se pode jokke jini mor dara gorana no. Siyer honar sate sate te mije hoda, haatti hoda, paundi hoda, pulualu hoda. Iyeni bad dinedi gom hoda, hana suk jakti hoda, jora boitte hoda, sar jar hoda hone oi, dole jokke siyen te huduribo, thatte sommok bakkobo dole pala jabo. Biyokkan orthat pala jatte ai. Ta edik guri palenei sommok bakko, sommok kormo, sommok jibikai, sile jokke doromoro obo, sil pale, silun pala jebak. Dole jokke pala jabo, poddhotigoto bhabe jokke te bhabonat duribo. Orthat sommok sriti jokke dole guribo, te jodi trihetuk somponno pudgol oi di oi, hamakkai, hamakkai somadhi lab obo. Orthat pottom diyen, sejredi diyen, tin nombor diyen, ser nombor diyen, dabe dabe hoyto hoi dibo aste guri te siyot puribo. Jokke siyot puribogoi, onni sriti gotte sola sintamoy gyan, bhabona gurinei bhabonamoy gyan oni oi, sekke tar polle tar orthe ei je te je siyen guri gorer, tar monanot te je egin gojje, egin gojje siyenotte sommok songkolpo tar puron or, ebong uboni dole dole gojje mojje guri pele pele goranar karone tar gyananoi tar lab oi, orthat margo phol no obar age loukik sommok dristi gyan se lab oi jebo. Jokke tar sittobo somodottun bidorsonot purinei bidorson gyan bekkani ugure onei somosto songskaror proti ruji bhab no aninei, oruji aninei, jokke pithok jon gotro tiyeg gurinei arjo pudgolot onei jokke soyobogoi, se muhutte tar ei lokottor sommok dristi gyan lab oi. Ta edikke gurinei Bhogoban Buddho da jiyen hoyon, asole oi ekkan pot judi dole dole gyan joge sroddha loi gom sodene egi mone judi sritir sohit judi gora jai di oi, ekkan hotta onusilon gorle, hotta ekkan talim gora dorle, bad bagi sattano gaya talim gora jai. Edik guri Arjo Ostangik margo bo olode puripuron oi, sotdhormo noguanot udona oi, jar phole ei noguanot udinei oi olode dukko somudro bhobogan tar par obar adi adi. Te amar bekkunor hitte lokko dukko somudro hitte ami par obar jei, Bhogoban Buddho dagi hoyon je norogot porebo te norok punno dukkani pai, te sogot bacche paran norok aide ije puri jeyonge 147 oi, tar pore para. Bor bor iye ai, te se hijebot no je, je norogot jai, tar norok punno dukkani pai oi, jibe preto hulot jai, te preto hulo dukkani pai, je asuro hulot jai, te asuro hulo dukkani pai, je emane hulot jai, te emane hulo dukkani pai, ami mane hulot age ki mane hulot ja duk oi, sini ber, jara sorgot jadon, tara sorgo hulo dukkani padon, je Brahma oyo dhyan lab guri, te Brahma one dukkani pai, je hiye nei guri, orup dhyan gurinei, orthat ei aruk sara dhyan gurinei je aruk nei gurinei Brahma oye jai oi, te se arukkan no thele monan pai, mono dukkani ore pai. Tar mane kamo bhobon, rupo bhobon, orupo bhobon. Norok hoite sorgo porjonto kamo bhob, dega jiye Brahma one rup bhob, dega no jiye Brahma one orup bhob. Ei bhobor moddhe je bhobot thedo sat duk pai. Ei sene Bhogoban Buddhor iyen olode poran bola ono idu ubode tette hondukke debo mane idu hono bhobot no thakko. Haron bhobot thele duk pai. Te bobot no jana ei je nirban. Tar mane nirban hono ekkan jagayo noi. Kebol matro sinibatte ekkan nam ba progopti proggapon gocche de Bhogoban Buddho. Paribhajik sobdo ekko dede age, siyen hono jagayo noi. Oneke mone guri paron je hijebe jadoccho age, jiyen nua dibekkoi umuk jagat thela hini guri je. Bisoy ole sidikke noi. Je hono jagat jedo sat. Jaga bolte siyen bob, bob ole siyen onirban, nirban noi. Bob bihin, bob nei, ei siyen oi nirban. Ei se nirbanot duro degoi jehetu ekkore sombhob noi, pojje, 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 akke, akke di, ja pore Bhogoban Buddho je hoye, Mohasumudro ostogunor moddhe tumi poille guna nichche degor, sumudrot to egot guri hono murung noi, murung noi, lare guri olode murung oi, temni dhormo binoy egot guri bile orohot oyon, margo oyon, umuk oyon, sumuk oyon, judi ba boiyot dega jai, Visakha jai, Onathapindik hoite manuchchun hoite suru gurinei ini bhikkhu songho ekkore margo hulo hocche no, ago, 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 jonomo parami sombhar puripuron guri, uponisroy sompotti jol jol je gurinei Bhogoban sommok sombuddho dare lagat tini margo hulo yonde. Ei egot guri noi. Te amaro tara se pottan dhora pore te atte guri. Te obossoi ekhetre Bhogoban sommok sombuddho ona, gotipot siyen alada, pacchega Buddho ona siyen alada, ogrosrabok ona siyen alada, mohasrabok ona siyen alada, sorbosej bodhisottor ma ona, bap ona, mok ona, po ona siyen alada, ebong sadharon srabok ona siyen alada. Jar jar monor obhiruchi onujayi te se parami sombhar puro gurinei dukkho mukti nirban nejjo dujonagoi. Bhogoban Buddho jai hoyonne nirbano sukkan bangne hoyon. Orthat ei Bhogoban Buddho je nirbano suk, pujjo Bonobhante se nirbano suk, Sariputro Bhante se nirbano suk, oi kebol matro janana gyanot ei jabor oide. Bhogoban Buddho ta gyanot te pide sara, ta siyen pide bujei no pare, opromeyo mabi no pare, ta siyen pide bujebar sen nei. Onnanno inor olode pide bujebar age. Ekmatro sommok sombuddho sormoggo nirbulle. Bad bagi gyanani pide bujeye de ade. Ama siyeni do haje thebo yocche. Pide do ageyo. Te sei karone ei toma idu hujuli olode bekkune jate dukko bhobo khantar jehetu parobar se Arjo Ostangik Margo potto udinei dole dale ami jate se pothe adi pari, siyen mane Buddhottun, Pujjo Bonobhante daittun ba Onuttor Punnohet Bhante Songho daittun ashirbad jana, se bor mangana ebong se doge doge adibatte se sektat thana age. Te ar bishesh kichu no hongor, sorbosej olode jiyen ekkan mone hotte hujuli ang edikke, ete ebong sade satkon ama do manuchchune hon. 10-e 10, 5-e 5, 7-e 7, 2-e 3, ege ege hodon. Jar je hoda holeyo, toma idu hujuli olode, jemon ei major 5 tarik dome para je hujuli hocche je ama remote-tan manjo adot gojei no dinei, nije TV no onei, remote-tan nijo adot thobo, nije gyan guri guri sulibo. Hone hi hoye siyen ol no onei, remote-tan ja remote ta adot thobade, se doge doge sulibade. Te pujjo bhante hojiye nana guru nana acharya dole olo pai, iye puji uttor doin guribe tui hon mukke jebe. Ei sitte agedi, age jebhabe duri elo, ek guru durine, ta hoda surine, ek hoda surine, osto margo durine, dore tara sujur sujur duri ama pottan ami duri gom lage. Te sitte hujuli olode siye, remote tani toma adot tumi rago, orthat gyan guri guri solo. Te icche ja kichu kusol kormo joggo gurinei je punyo sompotti lab olo, ageyo gom baledi kusol ja kichu punyo sompotti lab olo, ei punyor pholani judi te muri jiye Giti Chandra Ketu bana tara noi, o pani dala dala hoide je mar hul, babor hul, nang piye, nang no piye, ago jonom poro, ei ikko jonom ja agon, sigun bekkune pine pei tara sugi odo, ar tomaro jate punyor darai dhormo gyan, sotto gyan, sotto goppan abuji odo, gom baledi pottan sinibar babo jukkolo, iyohal loiyo dolo, porohal loiyo dulo, hono ek jonmo ei punyor darai nirban dejjot duji para jai, senne bor Bhogoban Buddho pujjo bhante chobiye songho toppettun se dinei, mai dinei, mohodan iyattun guri dongor. Sabbe satta sukhita hontu, bhavatu sabba mangalam, chirang titthattu Buddha sasanam. Sadhu, sadhu.